ओसवाल सैम्पल पेपर मैथ्स 2021 स्टैंडर्ड CBSE बोर्ड क्लास 10 सेल्फ असेसमेंट पेपर 2 सेक्शन फर्स्ट पार्ट ए क्वेश्चन नंबर 6 व्हाट इज द एरिया ऑफ द लार्जेस्ट ट्राइंगल दैट कैन बी इंस्क्राइब्ड इन अ सेमी सर्कल ऑफ रेडियस r unit. In this problem he is asking about the area of largest triangle that can be inscribed in a semicircle of radius r. So firstly इस प्रॉब्लम में हम एक सेमी सर्कल ड्रॉ करेंगे जिसकी रेडियस है r. दिस इज अ सेमी सर्कल. दिस इज द सेंटर of semicircle O. So diameter will be 2r. सबसे पहले हम इस सेमी सर्कल की सर्कमफेरेंस पर कोई भी एक पॉइंट D मान लेते हैं और पॉइंट D को डायमीटर के दोनों एंड से ज्वाइन करेंगे. Let this is point A, this is point B. So triangle ABD will be a right angle triangle because semicircle में बना हुआ ट्राइंगल राइट एंगल ट्राइंगल होता है. So on connecting O with D, OD will be radius small r. So area of triangle ADB will be 1/2 base, that is AB, into height, that is OD. 1/2 base AB is 2r, basically diameter of semicircle, and height OD is small r. So r into 2r will be 2r square upon 2. So r square. So the area of largest triangle that can be inscribed in a semicircle of radius r unit will be r square. So our answer will be r square. Circle whose circumference is equal to the sum of the circumference of the two circles of diameter 36 cm and 20 cm. इस प्रॉब्लम में हमें एक सर्कल की रेडियस बतानी है. लेट दिस बी द सर्कल whose radius is r. इस सर्कल की जो सर्कमफेरेंस है दैट इज 2 पाई r इज इक्वल्स टू द सम ऑफ द सर्कमफेरेंस ऑफ टू सर्कल whose diameter are 36 centimeter and 20 centimeter. Let the radius of this circle be r1 and the radius of this circle be r2. So 2 pi r will be equals to 2 pi r1 plus 2 pi r2. 2 pi r equals to 2 pi
R1 plus R2. 2 pi will be cancelled out. So R equals to R1 plus R2. Here diameter of the circle is 36 cm. So radius R1 will be 36 upon 2, that is 18. Here diameter is 20 cm, so radius R2 will be 10. So R will be 28 cm. This is our answer. Question number 7. What is the sum or difference of rational and an irrational number? Let a rational number 1.5. 1.5 is a rational number because it is terminating decimal number. And consider a irrational number 1.2020002000 ... When we add these two numbers 1.5 plus 1.2020002000 ... we will get 1.7020002000 ... This is an irrational number. So we can say rational number plus irrational give irrational number. Similarly, when we subtract rational and irrational number, we will get irrational number. For what value of p, equation 3x square minus 5x plus p equals to 0 has equal roots. In this problem हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी हुई है 3x स्क्वायर माइनस 5x प्लस पी इक्वल टू 0। हमें p की वैल्यू बतानी है जब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स क्या हैं, इक्वल हैं। वी नो when the quadratic equation have equal root, then discriminant d, that is b square minus 4ac is equals to 0. Comparing this equation with standard form of quadratic equation. Comparing this equation with standard form of quadratic equation, a will be equals to 3, b will be equals to minus 5 and c will be equals to p. Putting value here, minus 5 square minus 4 into a, that is 3, into c, that is p, equals to 0. 25 minus 12p equals to 0. Minus 12p equals to minus 25. p will be equals to 25 upon 12. So for p equals to 25 upon 12, the given equation have equal roots.